Kok patang-patang? Nah, ado di daerah awak beko kah? Ko di ma posisi awak ini, ma kah? Daerah ma, Bos? Nak sasek awak lah. Tinggal mungkin. Masuknya dari mana kau tadi? Dah beli karcis kau? Karcis, Bang? Awak ndak ado karcis tu, Bang. Ndak tahu ado lah tibo lah di siko tadi, ah. Iyo, Bang. Kalau masuk sini pakai karcis, boy. Ini contohnya karcis. Weh, ada pengemis, weh. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Ah, lah Bang Dun tibo, eh. Lalok sajo, Amir, eh. Jangan lupa tu. Tu rekan pik lah. Aduh lah. Di ma anu? Di ma, Bos? Lain pintu nampak anu. Kau tahu arah aku lah. Kok satibo siko, Bos? Caliak-caliak lalu ko di ma kini lah. Alah, kalua lu. Dah patang, Bos. Oi, dari mano kau, Cak? Ndak ado dari mano-mano, Bang. Dari rumah tadi. Masuknya dari mana kau tadi? Dah beli karcis kau? Karcis, Bang? Awak ndak ado karcis tu, Bang. Ndak tahu ado lah tibo lah di siko tadi, ah. Iyo, Bang. Kalau masuk sini pakai karcis, boy. Ini contohnya karcis. Beli sana karcis dulu, keluar. Atau sini beli. Indak tahu awak doh, Bang. Awak ndak lah tahu ambo kok tibo di siko deh, Bang, ah. Awak kalua se lah deh, Bang. Ma pintu kalua, Bang, tantu awak deh. Mana bisa keluar? Kalau keluar tu harus pakai karcis. Nih, beli karcis dulu. Karcis? Pakai pitih. Ndak ado awak pitih, Bos. Ini, Bang, ini aja, Bang. Ah, ini baru keren. Ah, ini dua orang ya? Iya. Ah, ya. Jalan keluarnya ke sana. Masuk dari mana tadi? Nggak tahu saya masuknya. Ah, jalan keluarnya lurus sana. Oke? Ya, kasih, Bang. Iya. Kok patang-patang? Nah, ado di daerah awak beko kah? Ko di ma posisi awak ini, ma kah? Daerah ma, Bos? Nak sasek awak lah. Tinggal mungkin. Woi. Mode iko se patang siko mano? Yo, Bos, pakai-pakai aja, Bos, ah. Iko ndak agamo awak kan, no. Nak sasek awak. Kama pai yo, no? Caliak kacang tu. Kacang sia ko? Wih. Oh? Sumatera Utara awak mano? Lo kok satibo siko, Bos? Bawa ka pulang, ah. Eh, jalan lu, jalan lu. Sini, aduh, baca lah motong siko, capeklah. Di ma kamu? Nak mancaliak dalam mano? Hah? Mangarang. Minta sadakah. Caliak ko urang kek awak ko, Bos. Sia kah? Di ma kampuang nak? Hah? Boleh urang awak tu. Pak, ya, mari dah. Ndak tahu ni lah tibo siko ah. Oh, lewat pintu patang yo. Yo, tu pintu ajaib, Dek. Ah, yo, den jak situ lo patang mah ado pintu di kampuang nak. Yo. Ah, itu mah, itu yang buek awak sasek siko mah. Ayolah, samo-samo kalua lo, cari jalan kalua deh. Ma kok ado pintu-pintu kalua deh nak. Lai nak ka kampuang awak kah? Indak. Tiyo ka pulang dek, bahaso se babeda awak siko, ndak tahu awak bahaso urang siko tu. Yo nyo yang ucok urang siko awak ah. Baucok lai, balelek lai lo. Jadi kalian lah bara lamo tibo siko ah? Baru sahari tadi tu. Iyo, aden lah sabulan di siko ah, yo lah payah iduik siko. Wah, taruih lai kau pulang, ongkos pulang. Cari sia kuah lai. Samo-samo mintak sadakah siko lai. Ndak nak makan. Baa? Ide bagus. Ide bagus. Ide bagus. Ah, cari. Eh, nak baa mintak sadakah niko kah? Picayo urang ko. Yo, baju kami encak-encak ah. Eh, iyo setelan kalian tu pi baa lah, lah mode ko. Ah, kini awak lampok se pakai ko samo-samo ah. Betul. Agak maibo tampang kawan tu saketek, gaya-gaya urang lapa mah. Betul. Ah, di urang nak makan, buliah picayo urang mintak sadakah. Pakai ko, ciek. Ah, pakai tu, ciek. Ampuang, ampuang. Iyolah, iyolah. Maibo, maibo, tampang ekspresi maibo kan. Iyolah, maibo. Tampang. Pak. Pak. Pak, Pak. Aduh. Pak. Weh, ada pengemis, weh. Bantu, Kak. Bantu, Kak. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Ha, baanyo, ndak murah cari pitih siko. Ha. Iyo, ah. Ko sorang urang lalu ko, kawan. Pek 5.000 sorang. Pek 5.000. Kok 100 urang sahari lalu. Mudah. Ah, tu nyo ah. Tu sabalah nah. Ah, urang, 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 cek liek, capek, capek. Weh, maibo sih, kawan. Apa? Eh, nyulang lalok di rumah, eh. Pagi hari nyulang lalok di rumah, eh. Di petai becak. Da, da, mintak sadakah, Da. Oi. Oh. Oi, tak guna. Da. Alun makan kami lai doh, Da. Tigo hari ndak makan. Awak mah. Eh, urang awak, Da. Da, urang ma, Da? Urang Padang ari mah. Eh, kamu ado. Tolong awak, Da. Awak nak pulang, Da, nak kawan tak sadakah siko, Da. Dah bara hari siko? Oh, sabulan, Da. Sabulan ko? Oh, sahari. Sahari baru tibo lu. Ayo, samo pulang, Da. Tolonglah, Cik, Da. Lah, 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 lah. Ah, apa saya makan, Pak, lah. Salamen, salamen. Yo, yo. Oi, pecak, leh. Nah, itulah, Bah. Ah? Awak, Bah. Pagi lalok, Bah. Pai pecak lai. Action. Eh, ada orang, ada orang. Weh, ada pengemis, weh. Bantu, Kak. Bantu, Kak. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Galak, galak. Oh, iya. Bang, bener enggak, eh? Kita berada di Kabupaten Dairi. Kota besarnya Sidikalang. Ini objek wisata iman. Ada agama Kristen, Nasrani, Hindu, Buddha, Muslim. Di sini mayoritas Kristen. Tapi di objek wisata ini namanya objek wisata iman, bukan hanya sekedar untuk umat Kristiani aja, tapi ada Muslim, masjid ada juga ada di sini. Sekarang kita masuk ke lokasi yang pertama. Parak naga, guys. Taman Firdaus. Nah, kita sini simbol-simbol dari agama Kristiani, Kristen, Katolik maupun Protestan. Saya coba-coba mencari perlindungan di sini, mengikuti tes PLS dan sudah singgah di objek wisata Sidikalang. Kita lihat-lihat dulu. Nanti terakhir kita ke masjid, karena masjid 2 kilo jaraknya dari sini. Kita lihat-lihat aja lokasi, karena di sini lokasinya untuk mayoritas untuk umat Kristiani. Ya, kita saling, apa namanya tu? Oke, guys, ini pareman kain sarung, guys. Ini, guys. Ini air terjun, guys. Ya, ini tempat Muslim. Ada Ka'bah, simbol Ka'bah, menara masjid, masjid. Ya, di objek wisata Imam ini semua agama diberi sebuah fasilitas, mulai dari Muslim, Islam, Hindu, Buddha, dan Kristen. Ya, kita makan dulu ya, istirahat dulu. Weh lah, makan lai. Makan dulu ya, guys. Juga makan, guys. Nah, kita di masjid. Ah, samba deh. Ah, ayam. B1, B2. Dah, kalau kau Cino juo. B1, B2. Wah, gua tu best tu. Oh, ayam penyet, mah. Ayam. Saya akan B1, B2 lah. Wah, lah.